Ilulissani qaannat unammersuarnerat 2022 tassa QUP ingerlanneqarnissaanut atatillugu Ilulissaniit aallakaatitsinissatsinni tikilluaritsi isiginnaarluarisilu. Tassuugu pisortatigoortumik ammaanersiortoqassaaq. Peqataasut maannamut 127 missaanniipput. Tassa illoqarfiit tallimat peqataatitaqassapput nunaqarfiillu marluk peqataatitaqassallutik. Unammissutissat ullumikkut tassaapput ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit. Tamatuma saniatigut kinngusaqattaarnerni peqataasussaanngitsut tassa hallimi allunaariaqattaassapput. Aajunalu saninni issiaqatigivara Kaaleerarpik. Kaaleeraq, illit qaannat kattuffiat pilersinneqarmalli suleqataavutit. Taavalu aallakaatitsinissatsinni aamma ilaasussaallutit. Aap. Taava ullumikkut sila Ilulissani alianaassuaq anooqarpianngilaq imaluunniit anoreqanngilaq. Aap. Unammiffissaa una avatangiiserput isigisarput eqqarsaatigalugu ulikkiartornera tinikkiartorneralu qanoq sunniuteqassagunarpa? Aap, tassa ullaaq maanga takkukkatta imaq manna sissamut qanittoq qaqortuinnanngorsimavoq. Ippassaani ippassarlu soqanngikkaluarpoq. Kisianni tassa Ilulissat taamaapput. Allanngorartarput anori Sarfarlu pissutaalluni tipisoqartarluni. Ullumikkut tassa takusinnaavarput ajoraluartumik unammineq aallartiliivissaq tassa sikorpassuit tipisimapput, kisianni inuttai Ilulissarmi oqarput ulikkiartornerani akullassasut. Neriussaagut taamaalissasut. Aamma programmip tassa allanngorneratigut immaqa taanna eqqaalaarsinnaavarput, parrunnerit ingerlanneqartaraluarput. Allannguuteqarpoq programmi. Tassa naatsumik parrunneq aallarniutaasaraluarpoq. Kisianni peqquteqavisumik aaqqissuisut allanngortissariaqarsimapput pissutigalugu qaannat nassiunneqarneri kipusuulaarsimagamik aammalu immaqa angallanneq aamma pequtaalaarluni. Taamaalilluni allannguallatsitsisoqarpoq tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussanngormat ullumi. Ja. Tassa tassuugu oqaluffiup eqqaani pikani tassa pisortatigoortumik ammaanersiorneq ingerlanneqassaaq. Tassa ammaanersiortoqareerpat ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqassapput hallimilu allunaariaqattaartoqassalluni. Ilaatigut ammaanersiornermi illersuisoq borgmesteri Palle Jeremiassen oqalugiassaaq. Ammaanersiortoqalivimmat maanngaanniit qujagallarluta mikrofoni nuupparput. Marluutissuatigut. Marluutissuakka. Taanna. Ha? Imaattuuminnassuatigut. Aa, taamatut ilaa. Oqaaseqarniarpusi aamma ilissaa. Aluukkut tamassi. Maanna Qaannamik Unammersuarneq 2022-mi aallartileqaaq. Mannalumi sila seqinnarik sikorasaalaaq. Oqaasissakka amerlanngillat. Siullermik tamassi tikilluaritsi maanga. Aallarniutigerusuppakka qanga Qaannamut Unammersuarnermut siuttuusarsimasut maannakkullu ataqqinaammik ilaasortanngorsimasut tassaasut Jens Ederer Amundsen. Kalle Rahbek. Aappaalu Kalle Rahbek. Tamaani najuupput. Tikilluaritsi maanga aamma Ilulissanut. Tassa nalunngisatsitut Qaannamik Unammersuarneq aallartissimavoq ukiorpaalussuit matuma siorna. Taannalu maannamut qujanartumik suli ingerlanneqarpoq illoqarfinni amerlanngikkaluanik. Sinerissaminngaanniit maanilu Ilulissani peqataasut, peqataasussallu. Naatsorsuutigivara ulapissimassaqisusi maanga unammiartornissassinnut, tassami piffissarujussuaq atorneqartarpoq. Kalaallit qajaa unammissutitut atulersimasoq atorneqalersinnaanissaanut. Tassa ilissiuvusi kalaallit qajaani tammattaaliisut, kalaallit qanga inuiaat inuussutissarsiutigisimasaat maannali isorliunerusuni taamaallaat atorneqartartoq inuussutissarsiutitut kujasinnerusumiunngitsoq. Taannalu qajaq pisiniarfinni imaluunniit allani pisiassaanngilaq allatut. Kisianni tassa inuup nammineq sanallugu pilersittarpaa. Soorunami assigiinngitsunik sananeqartarpoq, kisianni toqqammavia titartagaavoq. Taannalu malikannerlugu imaluunniit malinniarsaralugu sananeqartarluni maannamut. Tassa nalilersorneqartarput qajaq ilumut atorneqarsinnaanersoq aamma unammissutitut. Taarusuppakka Tunuminngaanniit aggertuutigut. Tassa tappavanngaanniit aamma aggerniarneq imaannaanngitsoq atortarpaat, qujanartumillu aamma maanga Ilulissani taakku siullersaat tikinnikuupput. Siuttorisaat mars taamaatilik kalaaliunngikkaluarluni maanga Ilulissanut siuttuulluni peqataatitsisoq assorujussuaq maanngaanniit aaqqissuisutut quttavigerusupparput, neriussuugut aamma siunissami takoqqittarumaarlugu. Aammattaaq taarusuppakka nunaqarfitsinni Ilimanaminngaanneersut, taakkua maanga aamma peqataapput ukiorpaalunni peqataasarsimanatik. Tassungalu aamma ilanngullugu manna iluatsillugu taalaarusuppara, tassa ittuata qajaq kalaallit sanariaasiat amermik amilerlugu sananikuuaat. Taamaammat kikkulluunniit naatsorsuutigivara aamma alutoriumaaraat, nuannerpoq aamma taassuma sanasimanera. Eqqaalaarusuppara aamma maani unammisoqalerpat pujortartartut ajornanngippat unammisussat akornanni ikani oqaluffiup eqqannguani arsaajaaveqarpoq, taamaammat taanna atorneqalaarnissaa kissaatiginarpoq. Annerusumik oqaaseqarnanga qujavunga maani najuukkassi aammalu isiginnaarluarnissassinnik, nuannisarnissassinnik kissaappassi. Tamassi maanga takkuttut tikilluaritsi. Qujanaq. Maannakkullu borgmesteri oqalugiassaaq unammersuarneq ammarlugu. Illuttungutigut. Qujanaq, Peter, qujanaq. Avannaata Kommuniani kommunalbestyrelsi sinnerlugu tamassi tikilluaqquassi, unammiat, sungiusaasut, aaqqissuisut, isiginnaariat, avataaniillu aamma soqutiginnillusi takkussimasut tamassi tikilluaritsi Ilulissanut Avannaata Kommunianut. Ataqqinartut, timersortartut, timersuummik kulturitsinnut atalluinnartumut ingerlatitseqqiisut maani pissartanngunniunnerat ingerlanneqalermat assut nuannaarutigaarput. Aaqqissuussinerup ataqatigiissaarneqarsimanera suliarujussuuvoq. Annertusimassaqaarlu aamma tamattami nalunngilarput. Inuit angallanneqarnerat, atortullu angallanneqarnerat aamma imaannaanngitsuusartoq. Aaqqissuisut qajaq Ilulissat quttavigaassi suliamut annertuumut nukissaqarlusi aaqqissuussinermut ingerlatsisuuniarlusi akuersaarsimagassi. Piareersarneq annertooq ingerlannikuuarsi. Qujassutigaaralu piumassuseqarlusi piffissarujussuaq nammineq piumassusersi atorlugu suliap iluatsilluarnissaanut sulisimagassi. Sungiusaasut peqatigiiffinnilu ingerlatsisut tassaavusi inuit iluatsinnaatillit paarilluarneqartussat ilissiuvormi innuttaasorpassuarnut qasujuillusi piffissarujussuarmik akissarsinissaq pinnguarnagu soqutigisassi aallunneqarnissaanut ilungersortuartut. Naak ilaatigut oqaatsit aporfiillu imaannaanngitsut aqqusaartaraluarlusigit sulilluarpusi, qujaffigerusuppassi taamaattumik. Kattuffimmullu qujanaq maani Ilulissani unammersuarnerup ingerlanneqarnissaanut akuersaarsimagassi. Aaqqissuussineq ICC-p ataatsimeersuarnissaanut atatillugu maaniinnissaa aaqqinnikuugaluarparput. ICC-lli ataatsimeersuarnissaa aappaagumut kinguartinneqaraluartoq maaniiginnarnissarsi aalajangiusimasimavarsi. Aamma aappaagu maaneeqqissinnaanissarsi eqqarsaatigeqqissagissi tunniutilaarpara, tassa aappaagu ICC ataatsimeersuarnerata nalaani taamaaliorsinnaagussi kommunitut aaqqissuussinermut ikiuteqqissinnaanissarput qularutigissanngilarsi. Timersornerup nunatsinni ornigineqarnera timersuutini allani appariartorluni malunnarsoruttorfiani qujanaqaaq qajartornerup suli soqutigineqarnera annertummat qasujuillusi suliuarassi qutsavigaassi. Meeraaqqaniit utoqqalisunut qajartornerup soqutigineqarnera suli qujanartumik annertusiartorpoq, tamannalu inuiattut tamatta nuannaarutigaarput. Ulluni tulliuttuni malinnaassuugut soqutiginnilluta aamma qujanartumik nunatsinni innuttaasut tamarmik aamma KNR aqqutigalugu malinnaatinneqartussaapput. Neriuppungalu tamassi nuannisarluarumaartusi. Timersuinnavittussaannginnassi kaammattorusuppassi periarfissat allat maani Ilulissani maaniittut aamma misigisassarsiorfigiumaarisi takusassarpassuaqarpormi. Kommunitut inussiarnersumik ataqqinnittumillu tikilluaqqusisuunerput innuttagut aqqutigalugit malugilluarumaarparsi. Sapinngisannguarput tamaat atorlugu unammersuarnerit iluatsilluarnissaannut suleqataassuugut. Taamatut oqaaseqarlunga kommunalbestyrelsi sinnerlugu tikilluaqqoqqippassi, aammalu taamatut oqaaseqarlunga unammersuarnerit qajaq maani unammersuarnissaat ammarpakka. Qujanaq, tamassi tikilluaritsi. Ja, tassa taamaalilluta unammersuarnermi illersuisoq Ilulissani borgmesteri Palle Jeremiassen, taavalu Ilulissani maani unammersuarnissamut atillugu aaqqissuisut Peter Olsen taamatut oqaaseqaritsiarmata uagut maanngaanniit tassa oqaluffiup ataani aallartarfissap qulinnguani issiagatta. Ima, takanna sissap tungaaniippoq. Taanna siulliulluni aallartinnarsinnaavoq takanna. Piareersarpoq. Assi nuissaannarsivoq. Ja, taamaasilluta pisortatigoortumik unammersuarneq ammaanersiorneqareermat unammisussat tulleriinneri maannakkut taagulaassavakka. Tassa nukarlerniit ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi niviarsiaqqat 13-it 14-illu akornanni ukiullit tassani kisimiilluni unammissooq Pakkutaq Egede aallartussallu normorissavaa 73. Nukappiaqqat 13-it 14-illu akornanni ukiullit tassani peqataassaaq Søren Biilmann Ilulissaniit startnormorissallugu 99. Inuusuttuaqqat angutit 15-it 17-illu akornanni ukiullit unammilerpata pingasuussapput. Siullermik Sinni Tobiassen Nuummeersoq startnormorissavaa 63. Nikolaj G. Jakobsen Qaqortumeersoq startnormorissavaa 101. Kuluk J. Poulsen Nuummeersoq startnormorissavaa 104. Inuusuttut angutit 18-it 19-illu akornanni ukiullit unammisussat pingasuupput. Ujarneq Tobiassen Nuummeersoq startnormorissavaa 106. Pavia Lynge Nuummeersoq startnormorissavaa 107. Kiisalu Dennis Jørgensen Nuummeersoq 125 startnormorissallugu. Inersimasut arnat 20-t 34-llu akornanni ukiullit tassani unammisussat tallimaapput. Ida Nielsen Nuummeersoq startnormorissavaa 64. Ivinnguaq Ane A. Olsen Nuummeersoq startnormorissavaa 78. Aminnguaq Mathiussen Nuummeersoq startnormorissavaa 82. Sofia Rosa Jakobsen Qaqortumeersoq startnormorissavaa 84, kiisalu Angerla A. Olsen startnormorissavaa 86. Taanna Nuumminngaanneersuuvoq. Ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnermi inersimasut angutit 20-t 34-llu akornanni ukiullit unammisussat arlaqaalupput. Noah John Davidsen Sisimiuneersoq startnormorissavaa 61. Christian Evaldsen Nuummeersoq startnormorissavaa 109. Pavia Tobiassen Nuummeersoq startnormorissavaa 114. Paulus Jensen Qaqortumeersoq startnormorissavaa 118. Aaron Geisler Qaqortumeersoq startnormorissavaa 119. Angutivik Jakobsen aamma Qaqortumeersoq startnormorissavaa 124. Ari Josefsen Nuumminngaanneersoq startnormorissavaa 128. Mikisuluk J. Poulsen Nuummeersoq 133 startnormorissavaa. Karl Kleist Nuummeersoq 134-mik normoqassaaq. Arne Nielsen Uummannameersoq startnormorissavaa 136. Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuneersoq startnormorissavaa 146. Uwe Johansen Ilulissaneersoq startnormorissavaa 148. Kiisalu Lars-Ibu Rasmussen Qaqortoq startnormorissavaa 149. Utoqqasaat nukarliit arnat 35-49-llu akornanni ukiulinni tassa Nukannguaq Johansen Ilulissaneersoq startnormorissavaa 83. Utoqqasaat nukarliit angutit 35-49-llu akornanni ukiullit sisamaapput. Vilhelm Egede Nuummeersoq startnormorissavaa 110. Abel Jakobsen Qaqortumeersoq startnormorissavaa 112. Jakob Peter Enoksen Sisimiuneersoq startnormorissavaa 138. Kiisalu Ungaaq Tobiassen Nuummeersoq startnormorissavaa 139. Utoqqasaat angajulliit arnat unammilerpata tassani 50-59 akornanni ukiullit Helena Johansen Ilulissaneersoq startnormorissavaa 91. Utoqqasaat angajulliit angutit 50, 59-illu akornanni ukiullit unammisussat tassaapput Max Adebird taamaannguatsiarpoq Tiniteqilaamiit, taanna normorissavaa 102. Kaalinnguaq Olsvig Ilulissaneersoq 127 normorissavaa, kiisalu Fritz Johansen Ilulissaneersoq startnormorissavaa 131. Taamaasilluta peqataasussat normui taakkartoreerpagut. Aap. Tassa takusinnaasugut najoqqutaralugit. Unammiffissami nakkutilliisut aammalu naliliisartut piareersarput. Taamaalillutik taakkua piareeriarpata unammineq aallartittussaassaaq. Takusinnaasitsitut naliliisussat puttasumut massakkut ikaanneqarput. Taava tassanngaanniit kinngusaqattaarneq aqussavaat. Tassa maani unammiffik sinerissami soorlu nunatta kitaata qeqqani unammiffigisartuni allaaneruvoq. Tassa maani kangerluk iluliarpassuarnik aniatitsisartoq. Ilaanneeriarluni tassanngaannaq aniatitsisarpoq, aniatitserujussuartarpoq. Taava tassa piffissaq sivikitsunnguaq atorlugu suna tamarmi qaqortuinnanngortarluni. Tassa ippassaq sikoqanngivikkami ullaaq akunnattuunga-nalaarpoq takullugu iluliaalunni ulikkaarsimasoq. Kisianni ulimukarnera najoqqutaralugu tassa akullariartorput tamakku iluliumanngat. Suu, malunnarpoq aamma ikiliartorput uku ilaa eqqaaniittut. Aap. Unammiffissassaq kinngusaqattaarfissaasut nalaat soorlu. Tassa takusinnaasugut najoqqutaralugit unamminiartut piareeqqapput aamma eqqaaniipput, qajartortut allat tassa nakkutilliisussat qanoq pisoqassagaluarpat, ikiueriaannaallutik. Imaq nillertorujussuussaaq. Tassa iluliarpassuit maani tipisimasut sunniineragut imaq nillernerulersimassagami. Tassa taamaalilluni aamma unammineq ajornakusoornerulertarpoq. Aap, unammisut ilaat qiiasuulertaramik. Takussavarput massakkut tassa. Ikaassuipput. Inuusuttuaqqani pikkorilluinnartunik peqalernikuuvugut kinngusaqattaarnermut. Aamma niviaaluit, niviarsiaqqat, niviaaluillu aamma akuliunnikuugamik, malunnartumik taakku aamma pikkorissiartorput. Kinngusaqattaarneq tassa taanna kingornussarivarput siulitsinninngaanniit. Tassa taamanikkut sungiusartarput kinngusaqattaarnermut. Tassa taanna asuliinnaanngitsoq aamma sungiusarneruvoq tassa piniartilluni ajutoornissaq pinaveersaarniarlugu kinnguiluarunik makissinnaasariaqaramik. Periutsit arlalippassuit tassa atorneqartarput taamatut makinniarsarinermi. Taakkualu qaannat kattuffianinngaanniit katersorlugit tamaasa allattorsimavagut unammissutinngorlugit unamminermi malittariassani aamma taakkua qanoq iliortoqarnissaa allaqqavoq. Tassa unammissutit taagorneqassapput nalilisartuninngaanniit, nalilisartut aqussavaat aallartilerpata tassa siulliullugu innaqatsineq aalatsilluni taanna makereerneqassaaq saamimmut talerpimmullu. Tassa taanna atorneqartarsimavoq siulitta sivisuumik puisinik kalillutik, aasami soorlu, imaluunniit qasuleraangamik taanna atorlugu qasuersiisarsimapput immap qaanut nallakarlutik paatit iluaqutigalugit tassani qasuersaarsinnaallutik. Taava tulleriissavaa palluussineq aalatsilluni. Taanna tassa atorneqartarsimavoq aasami kiatsillugu seqinnarissuaq taanna kalitsillutik kiaguppallaaleраанgamik immap qaanut pallorlutik kiinnatik immamut morsutsillugu kiinartik immamut tassa morsutsillugu nillarsertarsimapput. Taava tullia kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Tassa taanna kinngusimalluni makeriarnermut atortuuvoq tassa paatinik makeriarneq nerfallaallugu tassa qiviusariarluni paatit iluaqutigalugit makilluni. Taavalu pakassummillugu, unermillugu. Tassa paatip kallua tigummillugu taava tigumiaqarsimaguni kinngusoq arlaannik iperarusunngisaminik, annaarusunngisaminik, taava paatit pakassummittarpai uunga tallip peqittarfianut qajinnaarlugit taamaalillunilu makilluni. Taanna iluaqutigalugu. Taava siukkut pallortillugu. Taanna paatit qaannap paavata saatungaanut paatit inisseriarlugit taava makeriarnermi timeq siumut peqitsillugu, siup tungaanut peqitsillugu taanna makeriutaavoq. Makeriusaasarpoq. Taava kingumut naatillugu paatit qaannap kinguanut piseriarlugit immap niverluni, taava kinngoriarluni taanna atorlugu paatit makissutigalugit. Taava aariammillugu paatit tunummut uunga qungatsitta aariak ta ila. Tassunga tutseriarlugit taamaalilluni kinngoriarluni aariammillugu tassa makilluni. Paatit aariammillugit ila. Taava siukkut tunusummillugu tassa taassuma illua akerlia. Kingukkut tunusummillugu aamma taanna. Siukkut kingukkullu. Taava paatit kallua tuermillugu illuinnarmik. Arlaannik tigumiaqarsimagaanni taava paatit illuinnarmik tigullugit. Soorlu talerpimmi soorlu tigumiaraanni taava paatit kallua tuermeriarlugu taanna makissutigalugu. Taanna eqaatsuulluni itigarnanngilaq. Eqaatsuugaanni. Ajornanngitsunnguartoq taaneqarsinnaavoq. Aap takusinnaavagut tassa unammisut aallartereersut tassa innaqatsineq siullermik talerpimmut periarlugu massakkut saamimmut takusinnaavarput aalatsisoq tassa paatit aalatillugit taamaalilluni ammuinnaq ingerlannginniassammat paatit iluaqutigalugit tassani aalatsilluni uninngavoq. Taava kinnguffik paarlallugu pinialerunarpaat takanna. Aap. Kinnguffik paarlallugu. Aap. Pakkutaq massakkut kinngusaqattaarpoq. Nuumminngaanneersoq. Aallartillualaavikkunarpoq. Aap. Aap, kinnguffik paarlallugu aamma illuanut. Kinnguffik paarlallugu nerfallaallugu. Massakkut tassa aana saniani sungiusaasua aammalu qanoq pisoqassagaluarpat akiguiniartussaq piareersimavoq aamma. Tassa sungiusaasuata qanoq iliornissaa, qanoq iliorsinnaanera takutittarpaa. Tassa pakassummillugu. Kaaleeraq kisianni taakku ukua unammissutigineqartussat amerlangaatsiarput ilaa. Aap. Ja. Taava tamarmik, tamangajammik saamimmut talerpimmullu periagassaallutik. Tassa takusinnaavara massakkut pakassummillugu ajunngitsumik makikkaa. Tassa pointilersorneqartarput makeriagassaq itigajanagu imaluunniit torrallallu makikkuniuk pointi angineq pissavaa. Taava torrallanngikkunik imaluunniit aappassaaneernermini aatsaat makikkuniuk mikineq pointi pissavaa. Taava itigaruniuk aappassaa taava tassa tullianut ingerlaqqiinnassaaq. Pointinnanngitsoorluni. Taava massakkut paatip kallua tuermillugu illuinnarmik makinnialerunarpaa takanna. Tassa taanna ajunngitsumik makikkuniuk pointit sisamat pissarsiarissavaa. Aap. Tassa ajunngitsumik makippaa. Taamaalilluni pointinik sisamanik pissarsilluni. Unammissuterpaalussuugamik, Aap. Peqataasoq soorlu massakkut una siulleq aallartittoq eqqarsaatigalugu minutserpaalussuussapput uku tamakkissappata. Aap, tassa taanna qanoq sivisutigisumik kinngusaqattaarnissaq killeqartitaavoq. Minutsit 30 tassani taakkua makeriagassi makinniassavai. Taava minutsit 30 atoreerpata tassa unissaaq. Taava tassani qassinik pointinnassimanersoq naatsorsorneqassaaq. Taamaalilluni katillugit qassit pointersimanersoq takuneqarsinnaassalluni. Massakkut. Aap. Tassa. Aap. Kingup paarlallugu pingasoriarluni sukkassusaa aamma najoqqutaralugu taanna ingerlasarpoq. Tassa sekundit 10 ingerlanerani qasseriarnersoq naatsorsorneqassaaq. Aana kinnguffik paarlallugu illuanut tassami. Sekundit 10 ingerlanerani marloriarpoq. Tassa imaappoq sekundit ingerlaneranni marloriarami 2 pointerpoq. Pingasoriarami 3 pointerpoq. Illuanut. Takanna takusinnaavarput massakkut Norsamik makereerniartoq. Tassa paatini inisseriarlugit. Taqqaminut qilluteriarlugit massakkut Norsaq tigummivaa takanna. Tassa oqarnitsitut makeriagassat 34 Saavimmut talerpimmullu makeriagassaapput. Taavalu kingullersaat nusutsinneq. Kinngunani nusutsinneq kinngunereersaarluni. Taanna iluarisamut pineqassaaq tassa. Taava tassani pointit annertuut aamma pissarsiarineqarsinnaapput. Tassa massakkut Pakkutaq Egede Nuummeersoq. Unammissut assigiinngitsut massakkut ingerlappai. Saavatungaaniippoq Pavia Tobiassen. Aap. Tassa Nuummioq una kinngusaqattaartoq sungiusaasorisimavaa Pavia. Aap, tassa taamaatippasippoq, taava tullissaa Søren Biilmann, Ilulissat. Søren Biilmann tassa 13-14 akornanni ukiulinni peqataalerpoq. Ilulissaneersuuvoq. Piareersarnerata nalaani uniinnarmat, tassa imaappoq uku sinneri Pakkutaq Tassa taakkua perusussimanngilai unammisup. Tassa suli immaqa aatsaat aallartittoorpasikkami suli tamakku ajornarnerit sungiusarsimagunanngilai. Taava tassa unamminermi massakkut taanna naammassivoq niviarsiaqqani, taava Pakkutaq massakkut piareersarpoq. Massakkut Søren Biilmann. Naa, una takusinnaasakka najoqqutaarlugit una Nuummioq suli ingerlavoq. Ja. Ingerlarpasippoq naa. Tassa aakkua avattat aamma aqqukkamikkit. Naa, niuvoq, Nuummioq niuvoq, tassa taamaatippoq. Taava uku piareersaraat avattat aamma makeriarnermi atortuusussaasut. Tassa avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu taamaaseriarlusi makeriarluni. Tassani makeriarnermi avattap ajornakusoortittaramiuk imaat makinnissaa. Taamaalilluni anigorniarsarissavaa taanna, qanoq sakkortutigisumik makeriarnerat tassani apeqqutaalluni. Ja, taamaasilluni massakkut Ilulissaninngaanneersoq Søren Biilmann aallartippoq. Innaqatsivoq. Palluussivoq. Tassa palluussivoq aamma massakkut saamimmut. Taava kinnguffik paarlallugu puseriarluni makilluni. Aamma illuanut. Kinnguffik paarlallugu. Aap. Massakkullu taava pakassummillugu. Pakassummillugu illuanut. Aamma torrallaallugu aamma kippaa. Tassa aap, suut. Dommerit naammagisimanngillat aatsaannguaq makinnera. Aap. Iluatsippoq. Iluatsippaa. Taava tassani pointi mikineq pissavaa aappassaaneramiuk. Kingumut naatillugu. Aap, kingumut naatippaa. Taava tunumut niverluni kingulluni. Taamaalilluni paatini makissutigalugit torrallavippaa. Illuanut takussavarput makeriassaneraa. Aap, kingumut naatillugu. Illuanut. Naamik. Tassani aallaqqaataani taanna makittalerniarsaralugu pusilluni silarsuaq allanngortarami. Immaqaava killormut sammileraangami sumut periarnissaq nalunarsisara. Naamik. Taanna iluatsinngitsoorpaa taanna illuatungaanut. Taava sungiusaasuata takutippaa aariammillugu tassaana. Aariammillugu. Kingukkut. Naa, siukkut. Suu, makippaa tassa. Aariammillugu siukkut. Aap. Aariammillugu illuanut makerikalappaa. Taava. Siukkut tunusummillugu. Naa. Itigarpaa. Siukkut tunusummillugu taamaatiinnarpaa. Taava massakkut sungiusaasuata paatikkalluatuermillugu illuinnarmik. Taanna makeriarniarunarpaa massakkut. Aap. Nillerunaasa. Ingasanngilaq. Suu, tassa. Paatip kallu atuarmillugu illuinnarmik torrallalluni makippaa. Tassa Søren Biilmann Ilulissaneersoq massakkut. Unammisut assigiinngitsut ingerlaterujoorpai. Aap, taava illuanoorniarpaa massakkut. Paatip kallu atuarmillugu illuinnarmik illuanut. Naamik. Puseriarami sumut aallariarnissani immaqa naluersoorpaa. Aappassaaneerniarunarpaa. Paatip kallu atuarmillugu illuinnarmik. Tassa isiginnaartunut oqaatigilluarsinnaavoq massakkut ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerit ingerlanneqaleruttorput. Siulleq Pakkutaq Egede pereermat Søren Biilmann Ilulissaneersoq massakkut takananiippoq. Unammissutit assigiinngitsut ingerlattussaallugit. Takusinnaavagut Iluliaminaalugit seqummakkut tamakku Sarfami ingerlanneqarlutik massakkut. Kinngusaqattaartut tungaanut ingerlagamik. Taamaalilluni kinngusaqattaartoq. Tassa sikuminaalugit akornanni. Aamma akornutigilaassagamigit. Aap. Kisianni soorluuna Suulup sungiusimalaarai Iluliarmiuugami immaqa sungiusimakannersimassuai. Tassa ilaa. Ilimannaannaavoq. Suu. Tassa unammissutigineqartussat assigiinngitsut uani massakkut ingerlanneqartuni 35-sut takuakka assigiinngitsut ilaa. Aap. Taava massakkut taakku tulleriiaaqqissaarlugit peqataasut peqataaffigisussaavai ilaa. Aap, sapinngisani. Sapinngisamik. Aap. Nammineq aalajangertassavaa sorleq makeriassanerlugu, kisianni tulleriiaarnerit tassa taakkuussapput. Soorlu siulliit pereerunigit taava oqarutta siukkut nusummillugu saperuniuk oqassaa nammineerluni taanna pissanngilara. Taava dommerit tullianut taanuussapput. Kisianni pikkorissut tamakkertarpaat 30 minutsit ingerlanerinnaani. Soorunami ukua piareersaqqaartarissat soorlu avataq qilersoqqaagassaagamik taanna piffissami sigutsilersuunitsikkallarneqartarpoq qilersuinermi. Aamma nusutsittuusaarnermi aamma piareersarneq taanna ilaanni ajorpoq taakkununnga 30 minut. Tassa imaappoq unammeqataasup uku tamakkinngikkaluarlugu unammissut assigiinngitsut. Kisianni iluatsitsiffigisimaguni pointiinnassutigissuai. Aap, tassa, aap. Pointit katiterneqartarput. Soorluuna avalaallaqqitaartut. Aap. Tassa Paatip kalluatuarmillugu illuinnarmik saamimmut. Saamimminik Paatini tigullugit puseriarluni makeriutigissavai. Naamik. Taanna qaangiinnassavaa taanna. Dommerit oqaasii tusaasinnaallugit ajunnginnerusaraluarami. Suu, tassa. Massakkut malinnaanissaq imaattulaarpoq ungasiarlugu. Qanoq oqalunnersut tusaasinnaannginnatsigit. Tassa unamminermi malittariassani aamma innersuussutaagaluarpoq. Kinngusaqattaartut aaqqateqassasut. Puisi amiinik. Kisianni amerlanerit atortarunanngilaat. Tassa puttasuniittut aallarteqqaarmata peqataasussat tulliit piareeqqullugit oqaaseqallattaavoq, kisianni nalinginnaasaraluarpoq tusaasinnaasarlutigu ilaa. Aap. Suu. Massakkut 10 sekundit ingerlanera qasseriarsinnaanera najoqqutaralugu pointinniarpoq, kisianni sikualuit ingerlaarnermik Sarfaq ingerlakkamigit, Ilulialuit akornutaapput. Tassa ulimukaleriarami Sarfaq malunnarsigami Sarfaq sakkortusiartortoq. Illuanut kinguffik paarlallugu. 10 sekundit iluani qasseriarsinnaanera taanna apeqqutaalluni pointinnanniarpoq. Tassa marloriarpoq. Tassa nerfallaallugu makeriarneq tassa taanna pivaa. Aap, tassagooq. Tassa taama kissaatigivaa taamaatinnissani. Taamaalilluni pointit pissarsiai apeqqutaallutik. Aap. Ja. Qujapput. Taava tullinnguuttussat. Tassa tullinnguuttussat, Søren Biilmanni pereermat inuusuttuaqqat angutit, 15-17-illu akornanni ukiullit. Sinni Tobiassen, Nikolaj G. Jakobsen, Kuluk J. Poulsen. Pingasuussaassapput. Aap. Taava Sinni Nuummeerpoq, Nikolaj Qaqortuminngaanniit, Kuluk Nuumminngaanneerluni. Aap, pissanganassapput tassa inuusuttuaqqat siorna aamma qajartortut isiginnaarlugit inuusuttuaqqat ilaat pikkorissorujussuanngornikuupput. Massakkut tassa takussavarput qanoq pikkoritsiginersut. Kisianni ilulialui makku seqummakut ajoqutaalaaramik. Suu, malunnarsivoq Sarfap ingerlaalernera. Tassa taamaappoq. Piareersarnerani uku makeriagassat assigiinngitsut ingerlakkaluarlugit unitsiinnarnikuugatsigit nangeqqissinnaavagut. Tassa paasikallugu atuermillugu illuinnarmik taanna takoreerparput. Taava tulleriva qiperussineq paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Taanna ajornikusuulaartuuvoq. Tassa pusiveriarluni paatit samunga immap naqqata tungaanut ammorluinnaq, tasamunga piseriarlugit taava qiperullugit. Assaat ila, uunga uerteqattaarlugit illuanut illuanullu paffik. Qiversartutut atorlugu. Taamaasiuinnarlugu taava timi kivillugu. Taamaalilluni makillutik. Kakkaak. Nukippaalussuit atortariaqartarsimassappat. Tassami. Aamma periutsit qanoq ilikkarsimatiginera apeqqutaasarami. Misileqattaarlugu ila. Nukiit timerlu atorlugit. Taava taassuma tulleriva masikkut aalatsineq. Taavalu isserfikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Taava qaannap ataatigut ipilaarlugu. Taava taakkua pallortillugu assakaaneq sekundit 10 ingerlanerani. Taavalu aamma taakku sekundit 10 iluani makeriagassat assigiinngitsut marluupput pallortillugu aamma nerfallartillugu. Taavalu avattamik, avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Illuanut illuanullu taanna makeriagassaavoq. Taanna periarlugu taava paatit atornagit norsarli atorlugu norsamik masikkut, norsamik kingukkut, norsamik nerfallaallugu. Taava taanna norsaq atoreeraanni taanna taamaateriarlugu taava assaannarmik, assammik masikkut, assammik kingukkut, assammik nerfallaallugu. Taanna pereeraanni assak peqillugu masikkut, taavalu assak peqillugu kingukkut. Tassani atorneqartarpoq tassa assat peqingasussaagami. Taavalu pusikkaanni assak siaarneqannginniassammat tigumisserneqartarpoq bordtennisip arsaaraani. Assat siaassagunikku arsaara taanna puttallartussanngorlugu. Taamaalilluni ila bordtennisip arsaat taanna atulernikuuvoq pissutigalugu ilaasa torrallaallutik pusikkaangami assat siaartaramikku. Taamaalilluni nukiit annertuumik pisaramikku. Kisianni peqeqqallugu ajornarnerujussuugami. Taava taamatut ajortuliortoqannginniassammat bordtennisip arsaara tigumiartussaavaat. Assat siaarunikku taanna puttallarpat atorsinnaanngilaq. Aap. Taamaalillugu bordtennisip arsaara iluaqutaasarpoq. Massakkut takusinnaavarput. Tassa ajoqutaalaaramik tusaasinnaannginnatsigit. Puttasoq aamma illualaarami. Kinarpiaq. Ja. Kingusaqattaarnersoq. Aap. Kinguffik paarlallugu. Immaqa. Tassa tulleriinnerit naapertorlugit Sinni Tobiassen siullertut inissisimavoq Nuumminngaanneersoq. Pakassummillugu. Ajunngitsuunik. Takorsap. Suu, takkuni. Aap, pakassummillugu tassa makippaa. Tukanga. Pusilluta paarsinnaanngilaq. Aap, tassa piareersarneranni kinngusaqattaarutit ingerlatagut nangeqqilaassavagut. Tassa taanna bordtennis arsaaraanik tigumiaqarluni makereerneq assaat peqillugit killiffigaarput. Tassa assak peqillugu masikkut aamma assak peqillugu kingukkut. Taavalu assak peqillugu nerfallaallugu. Taanna pereeraanni taava ujaqqamik tigumisserluni masikkut. Taavalu ujaqqamik tigumisserluni kingukkut. Taavalu ujaqqamik tigumisserluni nerfallaallugu. Tassani apeqqutaasarpoq ujaa qanoq oqimaatsiginersoq. Taamaalilluni makeriaraanni ujaqqap kitsulluni tassami kiviniartussagami ujarataa taanna tassani qanoq sukkatigineq apeqqutaasarpoq. Taava taakku ujaqqat namminneerlutik katersugariva aamma imaluunniit qanoq? Dommerit taama ujaqqanik assigiikannersunik katersisarput. Taava taakku atorlugit kinngusaqattaarneq ingerlasarput ujarak oqimaakkami una ila makeriarnissamut ilaanni artornartarluni. Taamaalilluni ujaqqanik oqimaaqatigiikkuutaanik imaluunniit oqimaaqatigiikkuutaakannersunik katersisarput. Tassani sukkassuseq apeqqutaasarpoq. Taava ujaqqanik tigumisserluni makeriarneq pereeraanni. Taava ikusaannarmik. Ikusik atorlugu. Pukusuk assammik patillugu. Ikusik ila. Ikusik atorlugu makeriartarput. Taava taamaasereeraanni tallit paarlatsillugit timaannarmik. Tallit timeq tigullugu imatut. Taamaaseriarluni taava kingulluni. Timaannarmik taava makeriarluni. Timip niaqqullu. Taamatut makeriutiginera ajornakusoortorujussuuvoq. Sungiusarnerni ilaannikkut makinneqartarpoq taanna. Kisianni eqqaamanngilara unammersuarnerni makinneqarnikuunersoq. Makingajattaraluarpoq kisianni itigalaartarlugu. Taava taanna pereerunikku pusilluni paarneq. Tassani meteri, qassit meterernersoq apeqqutaasarpoq. Kisianni massakkut sikualoqarnermi qanoq ikkumaarnerpoq. Taava. Aap. Kinngusaqattaartoq nangeqqippoq. pusippoq. Naa. Makinngitsoorpoq. Taava iluarisanik atorlugu makippoq. Kisianni taanna unamminermut ilaanngilaq. Piareersarnerisa nalaani oqaatigilaarsinnaavara tassa oqaluffiup ataani. Unammisaqattaarnerit ingerlanneqalerpata tassa maanngaanniit aallartoqartassooq. Taava inuppaaluit soorlu takkutillattaalersimasut inuppaaloqarpoq. Ungasianinngaanniit malinnaasoqarluarpoq aamma. Suli sila seqinnerpoq. Takornarianut allaat ussattut takussaapput. Tassa maanngaanniit aallakaatitsinninngaanniit puttassut tungaanut. Kikkut massakkut ingerlanersut puttasuminngaanniit imaluunniit maani unammiffiup eqqaaniittuninngaanniit nippaarisumik ilisimatitsisoqarneq ajorami, kisianni unamminerit naapertorlugit massakkumut ingerlasimassaaq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa uagut ajornartorsiuteqalaaratta tassa malinnaaniarnerput kinngusaqattaartumut. Aammalu kinaanersoq, kinngusaqattaartoq kinaanersoq oqaatigineqarneq ajormat nalornissutigisaratsigu. Tassa taannaana iluarsiniarsarigipput massakkut. Tassa puttasiminngaanniit. Attaveqaatissannguamik mikrofonimiunnguatsiarpoq tunivaat. Taava taamaasilluta nalorninaallissaaq ingerlaarnerit qanoq innersut. Kisianni uku tulleriinnerit naapertorlugit Sinni Tobiasseniusimassaaq suli ingerlavoq. Naam, allatut taava. Tassa neriussuugut puttasuminngaanniit atit taaneqartarumaartut. Tassa utaqqiisaataasinnaavoq maani Ilulissani qaannamut unammersuariat 127 missaanniipput, illoqarfiit tallimat peqataatitaqarput, nunaqarfiillu marluk peqataatitaqarlutik. Qasikkut aalatsineq. Isserpikkut aalatsineq. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Tassa massakkut tusaasinnaalerparput suna makeriagassaasoq. Qannap ataatigut ipilaarlugu. Naaggaaginnartarpoq. Taakkua taaneqartut makeriarumanngikkunik naaggaaginnassaaq. Misilissinnaavara. Taava massakkut kingulleq paarlallugu sekundilersorlugu, sekundit 10 ingerlaneranni qasseriarsinnaanersoq takussavarput. Marluk. Marloriarpoq. Pallortillugu ilaa. Illuanummi. Pallortillugu. Nerpallartillugu assakaaneq 10 sekundip iluanni kisillugit. Aap. Kingulleq paarlallugu. Illuanummi. Nerpallartillugu illuatungaanut tassa marloriarluni makippoq. 10 sekundit ingerlanerani. Taamaalilluni marlunnik pointinnalluni. Aataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Avataq, qilerlugu. Nerpallaallugu makillugu. Una pauserpara. Pauserpiuk? Aap. Una pullassaagami. Unami? Una inersimasunoortuugami. Kaali. Tassa takusinnaasivut naaqqutaralugu massakkut. Imeq. Avattamik atortoqarluni makeriarneq misilinniarunarpaa. Tassa Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Norsaq atorsinnaavara. Ikiussuakkit. Ikiussuakkit. Kulu, maanngavilaarsinnaavit? Tunuamilaar. Maanga ammanera tanalaat. Suli. Yes. Suli. Timippi nalaat maaniissaq. Timippi nalaat maaniissaq. Op. Ineqqissingujoq oqaannassuutit. Paarsinnaagaanni. Aap, tassa takanna piareersarput. Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu makeriassillugu. Avataq aalajangersorneqarpoq qajaata taqqaanut. Aap, massakkut kinngusaqattaartoq nangeqqippoq. Aana Avataq. Artulersoorunarpaa takanna. Artulersooramiuk. Tassa illuanut makippoq, tassa imaappoq. Pointinnanngitsoorpoq. Misileeqqissinnaavoq kisianni. Tassa Avataq qanoq angitiginersoq aammalu qanoq pullaqqatiginersoq apeqqutaasarami tassani. Tassani kinngusaqartoq nukittuusariaqarpoq aamma sukkasuumik makeriarsinnaasariaqarluni. Paarissaviuk? Tamatulli imaatiginnarpit? Majunnissamaanni. Normunngooq maanga. Massakkut. Qulukkiarerpoq. Aap. Piareersimasoq kinaana? Massakkut periartoq. Massakkut Sinni perialerpoq. Aap, massakkut Nuumminngaanneersoq Sinni Tobiassen kinngusaqattaalerpoq, taanna ilisimaariarpoq qangalili. Tassa pikkorilluinnartut ilagivaat. Tassa pissanganassaaq qanoq kinngusaqattaassanersoq. Aamma nalunngilarput sukkasuumik ingerlanniarsarilertut, tassa uku minutsit 30 ingerlaneranni sapinngisamik amerlanerpaat makinniarsarissavai. Aamma Nikolaj Jakobsen. Sinni qangalili nalunngilarput tassa pikkorissuuvoq. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Tassa attaveqaatit massakkut iluarsiartuaarput. Maanngaannguaq normut ilioraannassapput. Aqertuusanikka. Kanunga. Suu. Massakkut Sinni. Nuuk. Sinni Tobiassen. Tassa Sinni Tobiassen, startnummer 63. Massakkut kinngusaqattaarluni aallartilerpoq, aallartippoq. Unamminermi. Naa, naa. 63. Suli. Maa kissassertoq. Taava una issiaviat tunngitsoq. Utartaasariga marlorsinnaavoq. Ha? Utartaasariga. Suna? Dommerit piareeriarpata. Suna kingusaqattaartut aallartissavaat. Dommerit. Naa. Imaattoq. Hej, Kalaallit. Hallo, Kalaallit. Tassa maani Ilulissani ilaannikkut aamma pisoqartarsimagami soorlu Iluliaq ungasiaraluarluni aseroraangat ima sissamut tassami imaq Ilulissat aserortut pilersitaa mallimik pinngortitsisarami taavalu sissamut apuukkaangami mallertilertarlugu taamaalilluni maani Iluliarmiut iisaqusattumik taasarpaat. Tassa mallileriataarluni imaq taamaalilluni ulorianarsinnaalluni sissamiittunut. Tuinnissut. Tassa kingusaqattaartussaq aallartippoq. Tassa innaqatsineq massakkut talerpimmut. Taava saamimmut aamma. Tassa sukkasuumik ingerlaniarunarpoq. Angineq. Marlunngineq. Palluussineq aalatsilluni. Palluussineq. Tassa qajartoq kiagulluni nillarsertoq. Angineq. Aap. Illuanut, illuanullu. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Kinguffik paarlallugu nerfallaallugu. Angineq. Illuanummi. Aap, aamma illuanut perikatappaa tassa. Angineq. Sukkaq. Pakassummillu, unermillu. Pakassummillu. Angineq. Aap, kusanavissumik. Illuanummi. Makippaa, aamma illuanut. Angineq. Aap, tassa. Siukkut pallortillugu, masikkut. Pointinik anginernik tunisaqattaarpaat. Sukkasoorujussuarmik aamma siukkut pallortillugu. Aap, masikkut. Aamma illuanut. Kingumut. Kingumut naatillugu. Kingumut naatillugu. Aamma kerikatappaa illuanut aamma. Aap. Kusanavissumik. Aariammillugu. Massakkut aariammillugu. Illuanummi. Aap. Tassa. Ungarsorluaqqasarpoq tassa. Imaq isaannginniassammat. Isaasoraangami nillertarnermik. Aariammillugu illuanut. illuanut itigarpaa. Misileqqissaviuk? Aajuna tassa Issiavimmut inississimavaa normua. Aajuna tassa KNR-imi takusinnaanngorparput aajuna. Aap. Quttasumi. Yes. Qinngutigut atuallalaannartassuagut. Aap. Tassa Sinni Tobiassen massakkut. Itigaaqqippaa aamma tassa taanna periagassaq. Kinguup apummaatigut. Aariammillu illuanut itigarpaa. Taava massakkut Kingup apummaatigut. Tassa periakkat ajornarsiartorput. Kisianni aana. Aap, makippaa. Taamatut ajornarsiartornera malillugu pointit aamma alliartortarput. Kingup apummaatigut. Oj. Makingajalluinnarlugu itigalarpaa. Misileqqissaviuk? Misileqqinniarpaa. Naamik. Tassunga pilaarpaa. Siukkut tunusummillu. Siukkut tunusummillu. Illuanummi. Tusaanngilaq. Siukkut tunusummillu illuanut. Aap. Kingukkut tunusummillu. Massakkut kingusaartuuvoq Sinni Tobiassen Nuuk. Kingukkut tunusummillu. Aap. Illuanummi. Torrallavillugu makippaa. Kingukkut tunusummillu. Aap. Aamma makippaa. Paatip kallua tuermillu illuinnarmik. Paatip kallua tuermillu illuinnarmik. Aap. Taama illuanut. Illuanummi. Paatip kallua tuermillu illuinnarmik aamma illuanut torrallavillugu makippaa. Paatit ammorluinnaq qajaq pusivillugu. Masikkut aalatsineq. Tassa qiperussineq. Imaat misilikkusunngilaa tulliani. Masikkut aalatsineq. Aana tassa. Paatini aana. Illuanummi. Aalatsilluni masikkut makerikatappaa aamma. Illuanummi. Paasinngitsuulaarikkit. Isserpimmut uttut. Tassa kinngusaqattaarneq periartakkat ajornarsiartuartaramik. Misileqqissaviuk? Iluatsinnginnamiuk misileqqinniarpaa. Isserpikkut aalatsineq. Isserpikkut aalatsineq. Tassa ajornarsiartuinnarput periagassat takussavarput Sinniip. Naa, itigalaarpaa. Misileqqissaviuk? Iva, Isserfik aalatsinnaavat. Tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Isserfikkut taamaateriarlugu taava massakkut tallit paarlatsillugit paateqarluni masikkut. Anginut. Aap, pakeringatappaa torrallallugu. Illuanummi. Aap, illuanut. Anginut. Aap. Torrallagippaa taakku. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Qaannap ataatigut ipilaarlugu. Aap. Torrallagillugu aamma. Makeerpaa. Isserfikkunuuna talerpikkut. Pallortillugu assak aaneq 10 sekundit iluani kisillugit. Naa, pallortillugu assak aaneq 10 sekundit iluani. Piareeruit. En. To. Ai. Ataaseq. Tassa pingasoriarpasippoq 10 sekundit iluani. Illuanummi. Taava illuanut. Aap. En. To. Marluk. Marluk. Nerfallartillugu assak aaneq 10 sekundit iluani kisillugit. Nerfallaallugu. Nerfallartillugu assak aaneq 10 sekundit iluani. Tassa. Ilulialuit seqummakut akornutaalaartaramik. Aap, massakkut. Inissaqarluarnerusumik. Soortarmiiguna kattuffimmi. Inisseriarluni. Aana. Nerfallartillugu assak aaneq. Sekundit 10 iluani qasseriarsinnaanersoq takussavarput. Pusippoq. En. To. Tre. Fire. Sisamat. Illuanummi. Taamaalilluni pointit sisamat pissarsiarivai. Taava illuanut. En. To. Tre. Aap, pingasut. Pingasut. Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Taava massakkut Avataq Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu. Taanna qilersoqqaalaassavaat Avataq aalajangersorlugu. Avataq. Pause. Aap. Tassa. Isserfimmut uttut ammukaaneqarsinnaasugut. Avataq. Qaannamut aalajangeqqaalaartariaqassavaat. Kinngusaqattaarutit tassa siulitta atortorivaat aamma malunnarpoq. Malunnit ilisimaneqarluarpoq. Siuligut aamma sungiusartarsimasut kinngusaqattaarneq. Tassa imaanngitsoq unammissutigissagamikku kisianni inuuniarnermi piniarnermi Isumannaatsumik qajartorniaraanni aammalu ilarpassui piniakkamik, piniakkaminnik nusunneqarlutik kingusoortarput, kingutinneqartarput taamaalillutillu makissinnaanngikkaanni ajunaarnermik kinguneqarsinnaalluni, taamaattumik pingaaruteqarluinnarsimavoq makissinnaanissaq aammalu periutsit assigiinngitsut tassa sungiusarneqartarsimapput. Aana. Avataq. Aalajangersorpaat. Kinguserattaartup siulliup tassa Avataq taamatut qilerullugu periaramiuk, itigaramiuk takussavarput sinnii qanoq pissanersoq. Aana. Kinguppaa aallartippoq. Piariilerpoq. Aap. Uku isaasu. Tassa gummibådimi Iluliiminaalunnik illigaatiteripput. Una. Nanissi. Tupinnaqaaq Sarfap nukittussusia. Aamma Ilulialussuit tassa aallarussimavai. Ingerlaartilerlugit. Sinniaana. Appakaanniarsarivoq. Ilulialuit akornanni. Tassa periassaaq. Taanna makikkuniuk aamma illuanut. Luisa. Illuanut aana. Makerikatappaa, sapianagu makippaa. Taava Avataq illuanut. Aamma aalajangerneqarallassaaq. Tassa pissanganassaaq ulluni tulliuttuni ima qanoq ikkumaarnersoq. Tassa aqagu iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq ingerlanneqartussaavoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut timersortarfimmi allunaareqattaarneq ingerlanneqartussaalluni. Taava tassa ullumikkut kinngusaqattaartussaanngitsut timersortarfimmi allunaareqattaarput. Tassa Avataq. Aana. Isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuani qimerullugu. Tassa illuatungaanut makeriartussaagami. Aana. Nassiussisinnaavugut. Aalajangerneqarpoq. Tassa taamaaseriarluta taanna. Pereeruniuk Norsamik misiliisussaassaaq. Hans, nassiussasiulli aallartut. Thank you. Tassa Sinni Tobiassen. Avataq isserfiup taqqaanut qaannap sinarsuanut qilerullugu massakkut. Illuanut makeriutigalugu imaluunniit makeriarluni misilinniarpaa. 3 minutsit aallarteqqinngitsoornikuuvoq. Ilulialuit illakaatitsilaarlugit misiliniarpoq. Taava una qassiua? 59 naammassereersimassaaq. Aap, pusippoq. Aap, sapiannagu taanna makippaa. Aap, taava Avataq qilerussaalaarlugu tassa. Tullissaanik makeriassavaa Norsamik masikkut. Saavimmut talerpimmullu. Taavalu Norsamik kingukkut. Aamma saavimmut talerpimmullu. Taavalu Norsamik nerfallaallugu. Tassa taanna Norsaq makerutigiussaavaa. Kinguppoq aallarteqqiinnissaq. Aap. Sinni Tobiassen aana ingerlaqqissalluni. Piareersarpoq tassa Norsaq. Norsamik masikkut. Norsaq makeriutigigussaallugu. 49-nngorpoq oqarina. 10 minutsinngussaagut. Tassa. Norsamik. Norsamik masikkut. Paatit inissinneqarput taqqanut aalajangerlugit taava Norsaq. Aana tiguaa piareerlunilu. Norsamik masikkut makerikaleppaa. Illuanummi. Taava illuanut. Aap. Illuanut. Takuju. Kingukkut. Aap, Norsamik kingukkut. Aap. Illuanummi. Illuanut, Norsamik masikkut, kingukkut. Aap, makerikaleppaa taanna taava Norsamik nerfallaallugu. Nerfallaallugu. Illuanummi. Aap. Angineq. Ai. Nikineq. Assammik. Masikkut. Taava massakkut Norsaq taqqanut qilluteriarlugu assaannarmik. Masikkut. Aap, torrallavillugu makerikaleppaa. Illuami. Illuanut. Assaannarmik masikkut. Anormigooq. 10 minutsinnanngorpoq. Taava itigaalaarpaa. Misileeqqissanerluni. 10 minutsinnanngorpoq. 10 minut. Tassa 30 minutsit ingerlajussaaq massakkut 10 minutsinnanngornerpaat. Assammik kingukkut. Aap. Illuanummi. Assammik kingukkut illuanut. Aap, makingajalluinnarlugu itigaalaarpaa. Naamik. Nerfallaallugu, assammik nerfallaallugu. Assammik nerfallaallugu. Aap. So, ai. Itigaalaaramiuk. Assak peqillugu, poortinnissip arsaaraa tigullugu, masikkut. Aap. Massakkut assak peqillugu. Tassa tassani atorneqartarpoq poortinnissip arsaaraa tigumiarneqartarpoq. Tassani takuneqarniassammat ilumut assak peqingaannavissimanersoq. 9 minut. Aap, piareerpoq. Aap. Aap, masikkut assak peqillugu makippaa. Kingukkut. Kingukkut assak peqillugu. Ai, makingajalluinnarlugu aamma uteqqittoorpoq. Sungiusaasua naalakkiorpallattarpoq. Ai, aamma itigalaarlugu. Tortoona. Kingukkut iluatsitaqarpa? Kingukkut iluatsitaqarpa? Nerfallartillugu. Massakkut nerfallartillugu. Naamik. Aap. Illuanummi. Nerfallartillugu makippaa, taava illuanut. Aamma makippaa. Tamarmik. Ujaqqamik tigummissarluni masikkut. Sungiusaasuata aqarpaluppaa. Aap. Ujaraateqarpisi ila? Aajuku, Vilhelmimippunga. Atagu. Taava tassa. Massakkut tullinnguuppaa ujaqqamik tigumissarluni masikkut. Ammassavara. Ammassavara. Una nimukarpat. Nimukarpat unissaa. 9 minutsimukarpat unissaa. Masikkut. Aap. Ujaqqamik tigumissarluni masikkut. Itigalaarlugu. Misileqqissaviuk? Illuanummi? Kingukkut? Nerfallaallugu? Aap, ujaqqamik tigumissarluni nerfallaallugu. Massakkut misilinniarpaa aamma torrallavillugu. Illuanummi, qanormi taava? Illuanummi? Aap. Ai, aap, makippaa aamma.